Leka, anu, leka. Hai, guys. Mantap. Hari kita nyongkolan. Momen terindah, momen terbaik. Mantap. Luar biasa. Kameramen, kawan, kapan nyusul? Bos, ayo. Mantap. Mana jarinya? YouTuber semua ini. YouTuber semua ini. Kalau ini bincang kita nih. Jangan lupa nanti videonya. Sofyan Sauri. Iya, niat gua pergi anu. Sawer, angkat, sawer. Sawer lawen. Sawer Allah. Araq siuq ini. Araq siuq nyawer lawen, weh. Araq siuq nyawer. Enggak siuq modal lawen, weh. Kalau yang kayak ini juga. Yo, ngene-ngene yang lawen, nih, aneh. Bare, angkat, tangan. Lebih mele, nih, lebih mele. Lebih mele. Bare, angkat tangan dengan Barang, enggak, doyu. Barang, yang pertama, tak sawer, lawen. Weh, weh, bawa tangan. Dendeng kan dendeng kanggo rere, dendeng kanggo rere. Kita malah kelihatan tinggi. Ini kurang senyumnya lagu ini. Nggak boleh kelihatan. Senyum. Saya sudah berteman sekarang ya. Lu ya kan. Pinter. Gagal, gagal, gagal. Tengah-tengah sih, angkat. Ada kan celaka weh. Halo guys. Perkenalkan adat. Abri, jadi wali jaman leka iden di. Apa? Woo!